Why do you believe in God? New Anna AI Song 2026. Dlaczego wierzysz w Boga? Nowa Anna AI pieśń 2026. Zачем ty wierzysz w Boga? Nowa Anna AI pieśń 2026. Pourquoi croyez-vous en Dieu? Nouvelle chanson d'Anna AI. Pourquoi crois-tu en Dieu, dis-moi, mortel? Quand l'angoisse et la douleur nous entourent et que la vie est éphémère, quand le doute envahit l'âme et que l'aube s'assombrit, pourquoi appeler avec espoir celui qui a répondu? Je crois en Dieu, il est ma lumière dans les ténèbres, il soutient mon cœur au milieu de la tempête et du feu. Quand le monde entier se tait, il parle avec amour et chaque jour nouveau, il nous l'offre à toi comme à moi. Je crois en Dieu, mon destin est en lui, il est le chemin, la vérité et la vie pour l'éternité. Oh, bien que faible, je persévérerai sur ce chemin terrestre. Par sa main, j'entrerai dans l'éternité. Pourquoi croire en Dieu alors qu'il y a tant de larmes, que les projets sont en ruine et que le ciel ne réserve aucun miracle? Pourquoi faire vivre la prière dans ce silence accablant? Parce que la miséricorde de Dieu agit plus profondément et avec plus de puissance. Je crois en Dieu, il est ma lumière dans les ténèbres, il garde mon cœur en sécurité à travers la tempête et le feu. Quand le monde entier se tait, il parle avec amour et m'accorde chaque jour nouveau. Avec lui, je crois en Dieu, mon destin est en lui. Il est le chemin, la vérité et la vie pour l'éternité. Bien que faible, je persévérerai sur ce chemin terrestre. Par sa main, j'entrerai dans l'éternité. Non pas parce que la vie est exempte d'épreuves, non pas parce que les ténèbres ne tombent jamais, mais parce que même à l'heure de la peine, Dieu est avec moi, mon sauveur et roi des rois. Je crois en Dieu, c'est là que réside ma paix. Il était, il est et il sera le Dieu vivant. Et de tous les chemins que j'ai dû parcourir, sans l'amour de Dieu, nul ne peut trouver la lumière. Dlaczego wierzysz w Boga? Powiedz mi, śmiertelniku. Gdy otacza nas niepokój i ból, a życie jest ulotne, kiedy wątpliwości wypełniają duszę i świt przygasa, po co wołać z nadzieją do tego, który odpowiedział? Wierzę w Boga, On jest moim światłem w ciemności, trzyma moje serce pośród burzy i ognia. Kiedy cały świat milknie, On przemawia z miłością i każdego nowego dnia On udziela mnie i Tobie. Wierzę w Boga, moje przeznaczenie leży w Nim. On jest drogą, prawdą i życiem na wieki. Jeśli jestem słaby, wytrwam na tej ziemskiej ścieżce, przez Jego rękę mam wejść do wieczności. Po co wierzyć Boga, skoro jest tyle łez? Kiedy plany legną w gruzach i niebiosa nie kryją cudów, po co podtrzymywać modlitwę w znużonej ciszy? Bo miłosierdzie Boże działa głębiej i mocniej. Wierzę w Boga, On jest moim światłem w ciemności, trzyma moje serce bezpieczne podczas burzy i ognia. Kiedy cały świat milknie, On przemawia z miłością i obdarza mnie każdym nowym dniem z Nim. Wierzę w Boga, moje przeznaczenie leży w Nim. On jest drogą, prawdą i życiem na wieki. Jeśli jest
Nie dlatego, że życie jest wolne od walki. Nie dlatego, że ciemność nigdy nie zapada. I dlatego, że nawet w godzinie smutku Bóg jest ze mną. Mój Zbawiciel i Król Królów. Wierzę w Boga, w tym jest mój pokój. Był, jest i będzie Bogiem żywym. I ze wszystkich ścieżek, które musiałem przejść, bez Bożej miłości nie można znaleźć światła.